Proyek penguatan profil pelajar Pancasila tema Suara Demokrasi adalah pembelajaran lintas disiplin ilmu dalam mengamati dan memikirkan solusi terhadap permasalahan di lingkungan sekitar untuk memperkuat berbagai kompetensi dalam profil pelajar Pancasila. Melalui kegiatan ini, siswa dapat belajar tentang demokrasi, kepemimpinan, dan organisasi. Siswa juga dapat mengembangkan karakternya sebagai warga negara Indonesia yang demokratis. Produk anyaman merupakan hasil dari adanya aktivitas dan kreativitas manusia. Seiring dengan peningkatan jumlah pohon nipah di daerah pesisir laut, tepatnya di desa Sungai Berapit, sangat penting kiranya untuk dimanfaatkan sebagai kerajinan tangan yang bernilai guna bagi masyarakat sekitar. Banyak sekali kerajinan yang dapat kita buat dari pohon nipah. Pemanfaatan pohon nipah ini bisa dilakukan dengan berbagai cara, tergantung dari kreativitas setiap individunya. Pembuatan kerajinan anyaman ini merupakan salah satu alternatif untuk menjadikan edukasi kepada masyarakat sekitar dalam pemanfaatan daun nipah yang bernilai ekonomis. Pemanfaatan daun nipah menjadi produk anyaman guna membangun kreativitas siswa SMP Negeri 1 Atap Sungai Berapit dirancang sebagai salah satu upaya untuk memanfaatkan produksi pohon nipah yang banyak menjadi kerajinan tangan. Proyek pengolahan minyak kelapa murni ini disusun dengan tujuan menguatkan profil pelajar Pancasila melalui pemahaman nilai kearifan lokal pada produk olahan tradisional. Proyek ini dimulai dengan kegiatan mencari data terkait potensi daerah yang perlu dikembangkan. Selanjutnya mengembangkan permasalahan melalui isu yang terjadi di masyarakat terkait dengan konsumsi minyak goreng yang kurang sehat pada anak-anak. Peserta didik kemudian diajak untuk lebih mengenal bahan olahan tradisional yang lebih menyehatkan dibandingkan minyak goreng yang biasa dibeli di warung. P5 tema kewirausahaan adalah pendekatan pendidikan baru yang diperkenalkan dalam rangka dapat melatih peserta didik untuk lebih percaya diri pada tindakan untuk usahanya. Dengan orientasi pada hasil yang baik untuk masa depan, bekerja keras, berani mengambil resiko, dan berpikir kritis dan mandiri. Melalui kegiatan P5 tema kewirausahaan, siswa akan mendapatkan pengalaman dan aksi nyata tentang praktik-praktik kewirausahaan yang dapat diimplementasikan dalam kehidupan sehari-hari saat ini maupun masa depan. P5 tema bangunlah jiwa dan raganya. Dengan tema ini diharapkan peserta didik bisa menerapkan sehat jasmani dan rohani. Membangun jiwa siswa-siswi adalah memiliki jiwa dan mental yang sehat, dapat menjadi teladan bagi siapapun, dan memiliki sikap religius. Tema ini diharapkan mampu meningkatkan kesadaran peserta didik untuk memelihara kesehatan fisik dan mental dirinya maupun orang-orang di sekitarnya. Tentunya kesehatan jiwa sangat penting karena jiwa merupakan bagian integral dari kesehatan. Sesempurna apapun fisik yang dimiliki, bila jiwa kurang sehat, maka kualitas hidup akan berkurang. Kesehatan ini merupakan sesuatu yang dibutuhkan oleh semua orang, yaitu perasaan sehat, bahagia, dan semangat mengatasi tantangan hidup.